injira. Ndashimye kwanza kubera ko bakoresheje umwanya atabutana amajambo ndiri nizeye ko muyizi kandi makunijyanye becho kiye twaje kuri telefone kujyanye rero mpamvu ngenda batuma nta gukina ni diri fadika ngenda batume kwa buso nizere ko namuberetse amapicha sinayaha ujya n'ubuye ko kuni sawa ujya n'ubuye apo badira kazi ikintu nyamukuru nkeneye hajya nzamakuru nakumwica nta kumwica ntimumubabaze ntagire umuntu n'umwe mukomeretse n'igikuru nzijya makuru uko nizo dukeneye cyo nicaye cyo kumwica abo Skibazi. Inoti skibazi. Ndashaka yabashira kuri banki. Gikuru ndiri. Ho twereka tugende turaze neza. Mena ngora. Stop. Bien avant. Imbere ko muzogera. Nzekuza kujana. Kubera ko mwijaye murashaka gukora ibindi ntato inkagenda mzondondera watinye ko twomwica ego kibazo tuzojana sawa ndiri niganye poa
ntugire ukayitorera nawe. Umushitsi. Ntabwo tuharira nani ndakubwiye ko bagikore uranyumva Bosco ari he Novuga ari he Ada Bosco ingobukebuke Bosco aha kari zihuta Bosco zihuta urisha ha Yo mugezwa n'amagi. Siba Genzwa n'amagi Bosco navza awe Nafsati amako hejuru Bosco ntabwo najya kugira repetition kuko umunsi wa gatandatu navuze kuri amaboko hejuru Bosco ibisi bipaho kuko umunsi ntabwo ari kuba rusange Kena aku nak kurang dia. Bosco, natekereza guca ku mukobwa kugenda kuroma. Ibisi kuko rusange naje ko ariko naje kuronderako. Niyo mpamvu nashaka ko umpisha umwanya. Bosco, muri mwanya singene kuzana iyo sura zana isura z'ibintu hariho igitega hariho no mu rumonge hariho n'ahandi ni hatatu kandi urahazi nkene ma saba David afite Bosco yakwita Ese vyihuta Bosco, nakwita Bosco.
dusigaye amasegonda 2. Nizere ko ivyo navuze wavyumvise. Bosco. Dusigaye amasegonda 2. Nakubika atakindi kintu nkeneye. Nkeneye impapuro. Ndabizi neza ko umukongo umukunda. Kandi cyane. Kandi ari gukura biwawe. Ndabizi neza ko abavyeyi biwe ntavyo bazi. Hegeza kumutwara. Kandi kindi naco. Yagomba se 32. Nutangura byumvira neza kugira ngo izo mpapuro. Ndamwica. Ntaza kubingora. Mweni be. Natuna munani. Chenda na zine ubusa kane gatanu. 38 Chenda na zine ubusa kane gatanu. Bro, turakira kinyobwa. Imbesire.